a 1, a 2, a 3, a 4. Hi Jel, happy 20th birthday. So, daghan na kayo utang na mo. Balik na dire. We're looking forward sa iyo pagbalik. So, happy birthday again. Hey Jel, happy birthday. Sana maka-arena ka pagka-December, tapos maka-jam ta. Tapos, sana makaabot pa kag 100 nga birthday. And, arena balik na rin sa Palumpol para magkaawan ba na ta. And, happy birthday again. Bye-bye. Bebe, happy birthday! May nga na Jimmy mo, basta magbisigo mi, wala Jimmy kauban per mi. Nang, kuan, kamong katagay, na-upper mi na mo ba, na, ano magapon mi bro, lahi man, basta wala, kagon mo lang, we need you home na jud, na, siksa mo sa Alex, si, pero, we miss you na jud, basta, lahi na jud, basta wala ka dire, yun, na, tiguang na ka. Ay, sipapadlaw niya. Ay, pagsigbisgo po. And, yeah. We miss you and we love you. Mama Chup Chup. Hi, love. Hello, Jel. Happy birthday. This is your cousin. Yeah, man. Dude, even though we're not there at your birthday, always remember na naagid mi para sa imuha nga na. Remember the times sa kanang magbisdugo ka. Ako yung mga doolan, yeah, surya-surya tag mga ingana. I know, and fun times, yeah, we miss those kind of times, man. Yeah. Nanamok na sa Alex ng bayutan. Dude, sa imong birthday karon dude, ako lang masulti nimo kay kanang I hope you'll have the greatest kanang moments of your life kay panagsara na o heart. Panagsara na sa usa ka tuig o kausara gyud na sa usa ka tuig o gimingaw na gid kayo minimo labaw na ko. Without that, pag-ampig langan ha o asa naman tong imong giingon nimo na magpaniwang ka ba kay pagkakita gyud tidak ko gyud samot. Without that, happy happy birthday og ay pabuang-buang og insakto. Ang future huna-huna Sige dude. Bye. Happy birthday, man. Hello, kanang Jel, happy birthday day kanang. If you know me, I know you too. So, well, I miss you. Ay, wala. I miss you and I love you so much and happy birthday. That I hope that God be bless you so much. God bless your home. Sweet home. Okay, you go home earlier so that we can go home too. You know me. I'm so crazy and You're crazy, you're so perfect. I just met you. Call me maybe. When we got katong nilakaw na ka, fly away. Everything has changed. Everything has changed. Wow. I miss you. I miss the guitar, the dough book and everything. Wow. What mas Marian G are good? Work. Nabuo na po guys. Sige. Let's happy birthday. Wish you all the best. Pero may hope. Bye-bye na makakadira Sige, bye-bye. Wow, bye-bye dyan. Hi, Jella. Wow. Hi, Jel. Happy birthday. So, mauna jud ni. 20 na po jud ka. So, pareha na taron. Kita nanduha ang tiguwang. Pero mas tiguwang jud si Alex na to. Diba? Naong ra eh. Ang naong ra ko no. Ang naong ra. So, Jel, first of all, wait kay, drama-drama mo to ilan no? So, magdrama po ko. Si Alex na may KJ, kaya madrama iya.
Wow. Di bitaw. So, Jel, thank you so much. Salamat jud kayo ni Janila nga gihimo ka kay daghan kaayo nga tawo nga you became a blessing sa among mga life. Na-touch me sa imong pagkatao. Ganasa usay touch. Wow, ganahan po kog touch kay Bobby ka na. Bitaw, stoy dili ta magin-ana kay dili ra kita ang maminaw ani daghan kayong tao sa Facebook. Bitaw, so Jel, mao to siya. Thank you kaayo for being a part of our lives, being our bebe, being our kabarbar, kakarkar. Kita ray kahibaw ana, so ayag saba. So thank you so much, and sa imong birthday wala na ko i-wish because I know that you have the best of everything. Kanang you have the best family nga I know nga imo yung gipangayo sa Ginoo. Kanang naay okay, nabuang na ang mga tao diri sa balay. Nagstorya na sila about lens. No, lens no. Oh, how did they kuno sila? Di bitaw, so kanang I hope nga sa imong gikuha karon nga course kanang mao na jud na kay lisod jud ang magsigi og school, Jel, as in kahibaw ko nga kahibaw ka ana. So ikaw mag-design sa atong party house, okay? Kanim kang Garfield ato ning paliton diri sa kilid haron ko an. So ato jud ning mabatian to. Nami sa balay karon, so mo na siya. Jel, thank you kaayo kay you have been mang stolen jud. Wow, feel ko. Oh, black. So, thank you kaayo for being a friend, a sister, a cousin, and everything nga koan kaayo like ma-feel grabe ka naman. Ma-feel jud nako or ma-feel jud namo nga true friend jud ka kay wala ra ka diri kung magtagay mo. Oh, wala ra ka kung magtagay mo pero naapod ka diri kung naiusa sa ato or naiusa sa amo nga kailangan og kasturya or maghilak. Thank you kaayo kay kanang dili jud ka kapuyon sa among mga attitude bisag may pagkayabagon mi mas yabag gihapon kanamo. So, mas buang jud ka kung buang mi. So, kahibaw na ka sa kong pasabot. Okay, so, kanang, we hope to see you soon, karong October, to be specific. Karong October, mainta nga muuli na ka, i-click na, Carl. Mainta muuli na ka, and kanang, gimingaw na jud minimo as in, gimingaw na jud mi. Like what Carl said, lahi ra jud kung wala ka kay, ikaw ra jud magdaog tagay, haron magtagay mo. Magtagay mo. Wala ko ni appeal si Alex. Oh wow. Wala ko noy appeal si Alex ug ako. And kung magsige mo adto sa inyong asa to, Mr. D, moadto mo no? Asa na? Oh, asa na dapit Carl? Actually, I don't go place like Aha? Wow. Dapit ko no sa seawall. Oh, simbahan. Asa man jud? Bitaw. So, uli na jud please kay nasasabik na kami sa'yo. Wow. Bitaw, so kanang we hope nga happy kayo ka sa imong birthday karon. We understand kung naa kay mga new friends, but please don't forget nga naara mi dere naghuwat sa imong pag-uli. And we will always be your friend bisag layo kayo ta sa tinuod. So forever barbarians ta, forever bebe. We love you so much, Jel. We miss you and have a happy birthday. Yeah. Mwah.